Arnam ahirjume pen puthot neli nanglitum angno kacheklang thulong apotsi, laso apor keme kipi apot Arnam aphan neli akero pilo. Pini neli nanglitum pen kachethanji alam ke karcho, worship, upohona. Lake akenangsot monit atum aphan, Arnam aphan ahirjume kipi nangji ke. Blessing God, Isorok ahirbat diya. Lun 103 angdengso 1 along pulo, Hemphu aphan pahirjumenon, O ne karjong. Nening kedo-an pen la amen kangthir aphan pahirjumenon. Labangso alam pen langdamlote, mathadamlote lake kachere meme alam lo. Ilitum kapinchong abang Arnam aphan ahirjume kipi ajakong kelong ke. Bonta ahut pen ahut hastro along ilitum aphan lason akam, karcho ahirjume kipi akam keklem ponji aphan ining perunglo. Ilitum akero lapen akarcho ahutsi alangliphan pahirjumelo. Arnam aphan ahirjume pidet pen ke itum anong kapathe pon nangji. Praise, prohongha. Anong kapathe pen helo ilitum kero lapen anong kipi akachepaklang. Mane aphan anong kapatheji pulote, ilitum kamatha pen apar hala abang akam manghume pen keklemtang, mate halatum kapechuntang alam pensi halatum aphan chethan. Lasonthotsi Hemphu aphan jokta ilitum klemlo. Anong kapathe ke Arnam ot lapen ajakong aphan akachematha dam pensi klem nangji. Lun 83 angdengso 3 lapen 4 along thanlo. Nang kachimitmepin akanghon ke chethe apar memulang. Lasi ne nangphan nangroji, ne rengtik an nangphan ne kero piji. Ne ri chirungsi ne nangphan ardomji. Chonghoisi ilitum Arnam anong kapathe nangpo. Why do we praise God? কেলেই আমি ঈশ্বৰক প্ৰশংসা কৰিব লাগে? Pima alangli ke komatlo. Lun 47 angdengso 6 pen 7 along thanlo. Arnam aphan kero alun lunnon. Erecho aphan kero alun lunnon. Arnam ke pirthe adang arecholo. Lun heihei pen la aphan ronon. Pima alangli ke recholo, alangli ke kapinchong abanglo, alangli ke Arnam chethe kipi abang. Pima alangli ke kopisi klemtanglo. Lun 103:1 pen 5 along ethanlo. Hemphu aphan ronon, O ne karjong, nening kedo-an la amen kangthir ronon. Hemphu aphan ronon, O ne karjong, lapen alangli akerap ale tengneri. Ne pap kedo-an alangli diyalo, lapen ne keso an pemelo. Tipit pen alangli nephan pahelolo. Kanghon, kangjinso pen nephan pahirjumelo. Akeme ason pen la nekai peplengsetlo. Lasi ne vomu ason risover lapen ingtangrakverlo. Komat atumsi Arnam anong pathe nangpo? Who is to be praised? কোনবিলাকে ঈশ্বৰক প্ৰশংসা কৰিব লাগে? Isi, Arnam aphan keri atum, those who seek God, Isor bisora lok bilak. Lun 22 angdengso 26 along thanlo. Hemphu along kevang atum an la aphan anong petheji. Achethe mate kereng-et atum an. Everything that has breath, সকলো জীয়াই থকাবিলাক. Lun 150 along ladak thanlo. Kereng-et kapinchong amar an Hemphu aphan ronon. Achethe kedo atumsi Hemphu anong patheji. Kethitang atum ke, alanglitum ke Arnam anong pathe thekthe. Pi apot ma latum achethe ave. Pi apot ma latum rengre. Komantusi ili Arnam aphan anong pathe nangpo? When do we praise God? কেতিয়া আমি ঈশ্বৰক প্ৰশংসা কৰিব লাগে? Kaiketa, all the time, সকলো সময়তে. Lun 34 angdengso 1 along than pachinilo. Hemphu aphan ne kaike choroji. La aphan kero ne ingtonkokke. Ladak ke apor kethik ave. Apor kethik ave apotsi kaiketa Hemphu aphan anong kapathe ingtonte aphansi dak ethanlo. Sonsuri alam do setame, in every circumstances, hokolu homoisate. Isi Thessalonica angdengpi 5, angdengso 16 pen 18 along thanlo. Kaiketa ning arong chipinon. Kaiketa Arnam aphan ardom vernon. Sonsuri alam seta kero pinon. Nanglitum Khristo pen kachelangpet pen keklem nangji akam ta Arnam aning kehang ke lahelo. Konatsi ilitum Arnam aphan anong kapathe nangji? Where are we to praise God? আমি ঈশ্বৰক ক'ত প্ৰশংসা কৰিব লাগে? Arnam amonit atum akachingrumpet adim along, surrounded by God's people. ঈশ্বৰৰ লোকবিলাক সমবেত স্থানত। Ibri angdengpi 2 angdengso 12 along ethanlo. Jisu pulo, ne korte atum angno ne nangmen pachethangpo. Halatum kachingrum amei along ne nangphan ro archopo. Khei atum angbong, among the nation, dekbakhi majot, Lun 57:9 along pulo, ne nangphan khei atum angbong ropo, o Hemphu. Lasi Karbi akhei angbong, Assamese akhei angbong, kaprek kaprek akhei atum angbongsi itum Arnam anong pathe nangpo. Lake ilitum anghorlo. Methang ahongplang athak, on our bed, নিজ বিচনাৰ ওপৰত। Lun 63 angdengso 4 pen 6 an along pulo, ne rengtik an, ne nangphan kero piji. Lapen ne nangphan kachehok alun heihei lunji. Ne hongplang athak tilai ahut ne nangphan chemathalo. Jo pangthang ne nangphan mathalo. Lahelo, ilitum methang kebe asang athak tame itum alangliphan ardom nangji, alangliphan anong pathe nangji. Ili kitilai ahut tame, ili kebelun ahut tame, ilitum Arnam anong pathe nangji. Bonta ake-ongpi atum ke lason klemkle. Bonta ilitum ke la klemvek nangji. Non kachethan thuji ke karcho, worship, upohona. Anong kapathe pulote lake aman apeng lapen kero kipi akachepaklang aphanlo. Karcho ke lake kachinghon lapen aman kipi akachepaklang aphanlo. Ilitum akanghon kavepin pen ke badu aphan ta halatum akeklem, kapichun thek akam pen apot aman lapen akero ta pi thekthedetji. Lasonthotsi ilitum Hemphu aphan kachinghon, akachinghon avete archo thekthedetpo. Ilitum aning lapen achethe do-an pen alangliphan kachipidet pen ajok ilitum chepaklang thekpo, chepaklang thekchotji. Lasi Mark angdengpi 12 angdengso 33 along thanlo. Alangliphan ning ajakong an pen, lapen ning kamatha ajakong an pen kachinghon, lapen amethang aphan kachinghon asonthotsi tebok abang aphan kachinghon ke me kiprin-i athok heihei lapen akaprek athok heihei apar memulo. Kachejok alo barim along Israel atum dhorom aron atang lapen akeklem pon nangji akam an Hemphu aphan kapahijim amar ason peplangtanglo. Pima halatum aning Arnam pen chepahelovinglo. Pini arni jokta Arnam ke kechoklim lapen athekpet aning pen akarchuji aphansi rilo mate aning hanglo. John angdengpi 4, angdengso 23, 24 along than pemelo. Bonta kangduk kardom binong atum ke Arnam akarjong ajakong pen, lapen ahokpet pensi Po Arnam aphan archoji, lapen ahut nangleji, lapen non ta la nangletanglo. Pima, Po ke lason akarcho si kiri. Arnam ke karjong, lapen alangliphan karcho atum an ke karjong lapen ahokpet pensi archo nangji. Lasi labangso alam pen itum charli longlo. Pima, ilitum akarcho lake jongjong pen kali. Itum akarcho ke ahut ke karjong pen lapen ahokpet pensi ilitum archo nangji. Lasi karjong pen karcho, in spirit, atmare, ilitum akarjong aphan ke arlo amonit pusi pudet. Ephesus angdengpi 3, 16 along nangtum langlote theklongpo. Ahokpet pen akarcho kapemanji pulote arlo amonit aphan Arnam akarjong kejapon ahut pensi Arnam aphan kanghon lapen aman kipi paklang thekpo. Lake kaningje alam athe pen, kanghon alun kelun pen, mate dojoi pen ta aman ahokpet akarchoji aphan akenang ke karjong kangthir. Ilitum akarjong aphan akam peklem long nangji. Lasi karjong pen amahang kethek thumi Jisu Khristo aphan akekroi pen ajoksi halatum ahokpet pen Arnam aphan archo thekchotji. Ahokpet pen akarcho, in truth, hoitore, Arnam aphan ahokpet karcho nangji puke Bible along ilitum aphan Arnam aphan karchovek nangji akethanlo. Arnam aphan ahokpet karcho nangji puke Bible along pen ilitum aphan Arnam aphan karchovek nangji akethanlo. Nadab lapen Abihu, kurusar kethe asopomar atum, prekjak amethek pen Hemphu aphan kethek-i pen apot halatum thilotlo. Kalakha angdengpi 3, 4, angdengpi 26, 81 along labangso alam thanlo. Laso kangsamjin, kapachere toi, Arnam kapathikpon, kurusar akam aphan kacharli pemeji aphansi pangbarlo. Karcho damji aphan kedam aphrang hadak kethok kejirji, kapangthirji, kedung nangji ajangthu lapen kachepindeng ape laso do. Kebar angdengpi 30, 17 pen 38 along labangso ketokjir dolo. Lasi Kapaklang angdengpi 1, angdengso 5 lapen 6 along alam nangli kamatha dam nangji ke atheke ilitum aphan alangli methang avi pensi champangthir-et tanglo. La ilitum aphan Arnam akurusar ebatbe aphrang pensi America adet ke palok thanbang atum ke keja atum aphan kosonsi keso kapame nangjima lapen kamanghume akam klem nangjima aseke pipik. Inut amontripi alangliphan pulo, Hemphu nangliphan pulo, la kangthirthe abang aphan nekam kapaklemji aphan kebatji abang nang ke komatlo? Klemrinon, ingtonnon. Kurusar atum Arnam aphan karchuji aphan kangthir adim damde aphrang amethang akachesik nangji ason dopik. Aron kethiktang ateng pen matha krang pulote thivekji. Lasi Bible kethan atovar ateng ilitum ahokpet penle archovek lonang, archovek nangji. Hastro along anong kapathe nangji lapen karcho nangji akapaklang. Expressions of praise and worship in Scripture. শাস্ত্ৰৰ দ্বাৰা প্ৰকাশ প্ৰশংসা আৰু উপাসনা। Kelun pen, anong kapathe pen, kehang pen, eri pen, ri kacharung pen, ri kachardep pen, kethip ketheng pen, bang arpum pen, karjap pen, kengphu patongrui pen, kangkupdi pen, kekan chon kangkang pen. Kebar angrengpi 15, angrengso 1 lapen 21 along paklanglo. Hemphu, nangson komat arnam atum angbong kedo langma? Nangson kangthir manghumeme komatsi kedo langma? Nangson komatsi manghumeme akam lapen jakong kethe akam keklem unpo? Hemphu aphan lunnon, pima alangli isi anong kethe pen chepahailo. Lun 86, angrengso 8, 10, 12 along puthulo. Nangsonthot arnam nahok ta ave. O Hemphu, nangjakong thepik lapen manghumeme akam heihei klem. Nang inutvet arnam lo. Ne ning kedo-an pen ne nangphan nangropo. O ne Hemphu, ne Arnam, ne kaike nangnong pachethangpo. Arnam anong kapachethangji, Arnam aphan keroji ilitum henlo, karchoji ilitum henlo. Pi apot ma Arnam klemtanglo. Manghumeme akam nangliphan lapen neliphan. Ilitum akai angbong akethenei akam keklem nangji akam ke Arnam aphan kangduk karcho akam henlo. Ilitum pini pen chepithik ponlonang. Atheke ilitum abangphutin ta ahok lapen karjong pen karcho abang atum kacheplangji, lapen la akethenei akam akemang keklem pepleng lonang. Ilitum anut kaprek atum an aphan ta laso kapaklemji aphan than pachini lonang. Arnam ahirjume nanglitum kadokave along ta pedonang, Arnam aphan ardom sinang. Kangtui nei singthak kedo nanglitum apo, nang kangjinso lapen akanghon kaiketa nelitum along dover. Pini nelitum nangphan karcho nangji, anong kapathe nangji alam heihei itum kethan tanglo. Labangso heihei nelitum achethe along, nelitum ason keklem thekji aphan, nangphan ahok lapen karjong pen kardom thekji aphan, nangnong kapathe thekji aphan, sangsedet pen, nelitum ari pen akeng pen, nelitum angtur lapen ade pen, nelitum akethek ason an pen nangnong kapathe thekji aphan nang pahirjume tha. Lasi nang pen ahirjume kaike kedoverji aphan nangli pahirjume non. Komane abang si pini anta nangliphan anong kapatheji, karchoji, lapen halatum abang arpum pen nangliphan kero-iji, anong kapatheji aphan klem kelang tangte, pini pen alanglitum aphan ta lason keklem thekji aphan halatum ta nangdung pavangra pachehodai non. Lapen ahirjume pira halatum ahok lapen karjong pen nangliphan karcho thekji, kero thekji, anong kapatheji aphan ahirjume pitha. Halatum ahemtun nanghemtun peplang tha. Kero ade angtur pen kero thek atum peplang tha. Ahirjume jakong alongji aphansi nelitum aphan kapejok abang Jisu amen pen ardomlo. Amen. Lasi pini la-ansi thanchotlo. Kardom, ako puthot Arnam ning hangte chetong.